Boom! Hello! Hello! This week Ready? final lesson Oh no! 130番130 130. and National Disaster Series Final What? Final? だからお天気シリーズもファイナルウェザーシリーズもファイナ Really? I'm a little sad. ル本当は嬉しいでしょ That's true. We have many typhoons this year. いや本当にそうなんて言ったらいいか分かんないけどもう答えねさっきの We have many typhoons this year パーシモンズねパーシモンズファーマーとしてははいですね So, what's the last natural disaster? Earthquake? Earthquake Landslide? Landslide あとは Volcanic? Volcanic But Eruption? looks like typhoon number 5 is coming Really? Really? Number 5, that's terrible. So Well, we should get ready for it now. How can we prepare for typhoon? 例えばさっき言ってたRain Window Guard Oh. for Window Rain Guard ウィンドガードかなガムテープっていうのガムテープってなんて言うんだろうね英語で Tape? Gum tape? うん Packing tape? パッキングテー Maybe. プを Brown tape? そう貼っての Oh, tape the windows? Yes 窓が割れないように Shutters? いや雨戸とかシャッターを閉めるとか If you have shutters, shutters and tape, or only one? いやシャッターがあれば OK だと Is enough. Yeah. And And what else? Buy water Okay. and buy 乾パン Sorry? Hampen? 乾パン Kampan. dry dry biscuit Dried biscuits. dry パンJapanese 乾パンlike a biscuit Kampan. I don't know what kampan is. No. dry 乾いた Cracker? like cracker Like Ritz crackers. like Rusk? ラスクたちにあるね Like rusk? まあそうだね Okay. 昔 Why? は Why? なんだったっけイマージェンシーフードあそうそう Emergency food. そうとかね昔から言われてたのが Okay. はいそういうのをこう For typhoons. そうだね Okay. Okay, I have to remember that. まあそういうまあ諸々の準備しとかないとねっていう備えとこうねっていうパターンですね Kampan. はい Kampan. 乾パン買って The kampan, Pringles. それあれだよねポテトチップスだよね Oh. Better, right? No. No, not the Pringles カルビ Calorie. Chipstar? No. Is it? それをね山崎山崎 YBC Oh. カルビ小池屋小池屋とかドンタグスそうでも栃木にカルビ工場あるから Calorie. Jagariko. じゃがりこじゃがりこ Ja. OK Kampan. Jagariko. Yes Okay. さてやりましょうじゃあはいブルーパート Yes. Okay. レッドパートエイジュランはい Okay. OK ね Ready. Do you watch the weather forecast? No. Looks like typhoon number 5 is coming. Really? We should get ready for it now. Yes. What should we do? Thank you. 何するかって言ったら Kampan? 乾パン Let's go. 乾パン買わなきゃ Let's buy kampan. Okay. ですね Can you buy kampan in the supermarket? 買ったことない Oh. 食べたのもねもう本当俺子供の頃ぐらいだね今売ってないでしょ乾パンって聞かないですねね今売ってないと思う今の若い子知らないと思う乾パンすいません。ですねはい So, did you watch the weather forecast? Yes Yeah. Well, it looks like typhoon number 5 is coming. Really? Yeah. We should get ready for it now Yeah. Let's go buy kampan. Fair place Don Quixote. ドンキホーテってあるかなあるかも Don Quixote has everything. It's okay. OK ですねはいまあ天気予報見た台風5号来てるみたい
Looks like 本当に Typhoon number 5 is coming. っていうパターンですね。はい。っていうところです。いや。っていうところで、終わりにするんですけど、一応エイドリアンのPlease repeat after Sure. Adrian's というところで、エイドリアンズスピーキングですね。はい。So, looks like Typhoon number 5's coming. Looks like Typhoon number 5 is coming. Actually, maybe not. It's just so. Looks like Typhoon number 5's coming. Looks like Typhoon number 5 is coming. Fives. Fives. Looks like Typhoon number 5's coming. Looks like Typhoon number 5 is coming. So, looks like Typhoon 19's coming. Looks like Typhoon 19 is coming. Oh, perfect. We should get ready for it now. Let's go to buy a lot of kampan. Yes. Kampan party. はい、a lot of kampans. Kampans? Kampan. それ乾杯ね。はい。Kampan. Yes. そう。っていうところですね。はい。ナンバー5はやっぱりこの欧米ではこうシャープを使ったりするのが一般的？そうでもないよ。普通やっぱり Oh, using for number, yeah. ナンバーじゃん。Number, yeah. かな。まあ日本でも使いますけどね。はい。ハッシュタグ。OK、ハッシュタグです。はい。ではこれで今日の授業を終わりにします。来週からは来週できるのか？来週わかんない。からは次の授業からはキャラクターシリーズかな。Character? キャラクター。Like Mickey Mouse, Pikachu? あ、それやばいなんかちょっとね。著作権上やばいけど。じゃなくて、そう。ミッキーピーじゃなくて言ってるじゃん。じゃなくて、ヒューマンキャラクター。Oh, people's character, personality. パーソナリティ Oh, okay, okay. パターンに行きたいと思いますので、お楽しみにってとこですね。Sounds good. はい、じゃあコロナバイルスいっぱい来てますけど気をつけて、お過ごしください。それではね、バイバイ。See you. Bye bye.